Bonsoir les amis, ravie de vous retrouver pour une nouvelle lecture. Ce soir, je continue pour vous la lecture de Sina de Corneille avec la scène 1 de l'acte 5. Allons-y. Auguste, Sina. Auguste. Prends un siège, Sina. Prends et sur toute chose, observe exactement la loi que je t'impose. Prête sans me troubler l'oreille à mes discours. D'aucun mot, d'aucun cri n'en interrompt le cours. Tiens ta langue captive, et si ce grand silence à ton émotion fait quelque violence, tu pourras me répondre après tout à loisir, sur ce point seulement contente mon désir. Sina, je vous obéirai, Seigneur. Auguste, qu'il te souvienne de garder ta parole, et je tiendrai la mienne. Tu vois le jour, Sina, mais ceux dont tu le tiens furent les ennemis de mon père et les miens. Au milieu de leur camp tu reçus la naissance, et lorsqu'après leur mort tu vins en ma puissance, leur haine enracinée au milieu de ton sein, t'avait mis contre moi les armes à la main. Tu fus mon ennemi même avant que de naître, et tu le fus encore quand tu me pus connaître, et l'inclination jamais ne démentit. Ce sang qui t'avait fait du contraire repartit. Autant que tu l'as pu, les effets l'ont suivi. Autant que tu l'as pu, les effets l'ont suivi. Je ne m'en suis vengé qu'en te donnant la vie. Je te fis prisonnier pour te combler de bien. Ma cour fut ta prison, mes faveurs, tes liens. Je te restituai d'abord ton patrimoine. Je t'enrichis après des dépouilles d'Antoine. Et tu sais que depuis, à chaque occasion, je suis tombé pour toi dans la profusion. Toutes les dignités que tu m'as demandées, je te les ai sur l'heure et sans peine accordées. Je t'ai préféré même à ceux dont les parents ont jadis, dans mon camp, tenu les premiers rangs, à ceux qui de leur sang m'ont acheté l'empire et qui m'ont conservé le jour que je respire. De la façon enfin qu'avec toi j'ai vécu, les vainqueurs sont jaloux du bonheur du vaincu. Quand le ciel me voulut, en rappelant mes scènes, après tant de faveurs, montrer un peu de haine, je te donnai sa place en ce triste accident, et te fis après lui mon plus cher confident. Aujourd'hui même encore, mon âme irrésolue, me pressant de quitter ma puissance absolue. De Maxime et de toi, j'ai pris les seuls avis, et ce sont malgré lui les tiens que j'ai suivis. Bien plus, ce même jour, je te donne Émilie, le digne objet des vœux de toute l'Italie, et qu'en mise si haut mon amour et mes soins, qu'en te couronnant roi, je t'aurais donné moins. Tu t'en souviens, Sina, tant d'heures et tant de gloire ne peuvent pas sitôt sortir de ta mémoire. Mais ce qu'on ne pourrait jamais s'imaginer, Sina, tu t'en souviens et veux m'assassiner. Sina. Moi, Seigneur, moi, que j'eusse une âme si traîtresse, qu'un si lâche dessein. Auguste, tu tiens mal ta promesse. Sieds-toi, je n'ai pas dit encore ce que je veux. Tu te justifieras après, si tu le peux. Écoute cependant et tiens mieux ta parole. Tu veux m'assassiner demain, au Capitole, pendant le sacrifice, et ta main pour signal me doit, au lieu d'encens, donner le coup fatal. La moitié de tes gens doit occuper la porte, l'autre moitié te suivre et te prêter main forte. Ai-je de bons avis ou de mauvais soupçons? De tous ces meurtriers, te dirai-je les noms? Procule, Glabrion, Virginian, Rutile, Marcel, Plot, Léna, Pomponne, Albin, Isile, Maxime,
après toi j'avais le plus aimé, qu'après toi j'avais le plus aimé. Le reste ne vaut pas l'honneur d'être nommé. Un tas d'hommes perdus, de dettes et de crimes, que pressent de mes lois les ordres légitimes, et qui, désespérant de les plus éviter, si tout n'est renversé, ne saurait subsister. Tu te tais maintenant et gardes le silence, plus par confusion que par obéissance. Quel était ton dessein? Et que prétendais-tu après m'avoir au temple à tes pieds abattu? Affranchir ton pays d'un pouvoir monarchique, si j'ai bien entendu tantôt ta politique. Son salut désormais dépend d'un souverain qui pour tout conserver tienne tout en sa main. Et si sa liberté te faisait entreprendre, tu ne m'eusses jamais empêché de la rendre. Tu l'aurais acceptée au nom de tout l'État, sans vouloir l'acquérir par un assassinat. Quel était donc ton but? D'y régner en ma place? D'un étrange malheur, son destin le menace. Si pour monter au trône et lui donner la loi, tu ne trouves dans Rome autre obstacle que moi, si jusqu'à ce point son sort est déplorable, que tu sois après moi le plus considérable, et que ce grand fardeau de l'Empire romain ne puisse après ma mort tomber mieux qu'en ta main. Apprends à te connaître et descends en toi-même. On t'honore dans Rome, on te courtise, on t'aime. Chacun tremble sous toi, chacun t'offre des vœux. Ta fortune est bien haut. Ta fortune est bien haut. Tu peux ce que tu veux, mais tu ferais pitié même à ceux qu'elle irrite si je t'abandonnais à ton peu de mérite. Ose me démentir. Dis-moi ce que tu vaux. Conte-moi tes vertus, tes glorieux travaux, les rares qualités par où tu m'as dû plaire, et tout ce qui t'élève au-dessus du vulgaire. Ma faveur fait ta gloire, et ton pouvoir en vient. Ma faveur fait ta gloire, et ton pouvoir en vient. Elle seule t'élève, et seule te soutient. C'est elle qu'on adore, et non pas ta personne. Tu n'as pas crédit, tu n'as crédit ni rang, qu'autant qu'elle t'en donne. Tu n'as crédit ni rang, qu'autant qu'elle t'en donne. Et pour te faire choir, je n'aurai aujourd'hui qu'à retirer la main qui seule est ton appui. J'aime mieux toutefois céder à ton envie. Règne, si tu le peux, aux dépens de ma vie. Mais oses-tu penser que les Serviliens, les Cosses, les Métels, les Pauls, les Fabiens, et tant d'autres enfin, de qui les grands courages, des héros de leur sang sont les vives images, quittent le noble orgueil d'un sang si généreux, jusqu'à pouvoir souffrir que tu règnes sur eux? Parle, parle, il est temps. Cinna. Je demeure stupide. Non que votre colère ou la mort m'intimide. Je vois qu'on m'a trahi. Vous m'y voyez rêver, et j'en cherche l'auteur sans le pouvoir trouver. Mais c'est trop y tenir toute l'âme occupée. Seigneur, je suis romain, et du sang de Pompée, le père et les deux fils, lâchement égorgés, par la mort de César étaient trop peu vengés. C'est là d'un beau dessein l'illustre et seule cause. Et puisqu'à vos rigueurs la trahison m'expose, n'attendez point de moi d'infâme repentir, d'inutiles regrets, ni de honteux soupirs. Le sort vous est propice autant
qu'il m'est contraire. Je suis ce que je fais. Je sais ce que j'ai fait. Je sais ce que j'ai fait et ce qu'il vous faut faire. Vous devez un exemple à la postérité et mon trépas importe à votre sûreté. Auguste. Tu me braves, Sina. Tu fais le magnanime et loin de t'excuser, tu couronnes ton crime, voyant si ta constance ira jusqu'au bout. Tu sais ce qui t'est dû, tu vois que je sais tout. Fais ton arrêt toi-même et choisis tes supplices.